Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, maua foi se avanoa o lenei itumalo o le Vaa o Fonoti e avatu ai foi se motugaafa, a o ni motugamanatu foi aua le Tala Faatatau Autu o le Tupe e pei ona folasia i le Maota. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai le manatu o lea ua maea ona e faapula le atumua o le taeao. O lea foi ua e tapue le nuusa ma e faasaimalae le pale o le tautiaga mai le gataifale, aua le alofa laveai o le Atua, e le gata o lenei Palemene, ae faapea foi le aoao o Samoa. O talaatu e fai i lou itumalo, fai mai e ui lava ina soua ma galua le ava i Utuloa, e toa ma malu le Vaifagaloa. Matou manatu e faapena tagata o le taeao lenei. E ui lava ina fesouaina le paia maualuga o lenei Maota, ae matauina lava o lo o tulutuluaina le soifua ma lo tatou ola i aao agalelei o le tatou Tapaau Sili. Ia viia le Atua, aua o Ia e ou le pule, e ou le mana, e ou foi le malosi uma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le laloa faamalaga le faaaloalo se leo o lenei itumalo. E ao ona matou faatulou ma faatalofa atu, aua le ee mai o lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Matou faatalofa atu foi ma faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga ia Laaulialemalietoa. Matou faatalofa atu foi i le afio mai o lau Afioga i le Sui Palemia, ia ae tainane le afio mai o a outou Afioga i Minisita o le Kapeneta. Ofo alofa atu i le afifio mai o a outou Afioga i Sui Minisita, ia ae faapea foi le afio mai o lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Liliu mai i lea itu o le malu, matou faatulou atu i le afio mai o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ae faapea foi sui usufono mamalu uma o le Fonousu a le atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Matou faatalofa atu i lau Afioga i le Failautusi o le Fono, aemaise o lou soatau ma le Ofisa o le Fono. Faafeiloai atu foi ma faatalofa atu i le afifio mai o a outou Afioga i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le tatou Malo, Pisinisi Tumaoti, ia o outou lava o lima ma vae e tua i ai le tatou Malo. E le faagaloina foi sa matou faatalofa i le tapuaiga a leoleoa a le paia i le aufaigaluega o taitai o Ekalesia e fia i totonu o Samoa nei, ia ae faapea foi atunuu e mamao. Ofo foi ma faatalofa i lenei taeao matagofie i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o fai le faiva o le tatalo ma faanonomanu i le Atua, ia, aua se manuia o Samoa ma a taeao. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o paia o Samoa, mai lava i le matamatagi seia paia Tulatala, mai lava i le Faasalele seia paia le Paepaesiga, Faugāfanua na tauilo ai manu fou ma manu popo o Samoa. E faapea foi i le motu i Sasae ia Tutuila ma Manua, manatu o le a faataalolo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a o le i folasia se lagona foi o lenei itumalo aua le Tala Faatatau o le Tupe e pei ona folasia i lumamea, se i ou afe ane lava i le tapuaiga a si ou itumalo, le Vaa o Fonoti le Tupu. Aua le afio o lau Afioga i le Ulualofaiga, afifio aiga e lua ma le nofo a Usoalii, mamalu i le Toafa ma le Matua ia Talamaivao, e na taitai ma upu ia Fagaloa. E le aveesea foi le loto faafetai e faapai atu ai ma faatalofa atu ai i le paia maualuga o suli ma feoi o le Talalelei, aemaise lava le faafofoga tapuai mai a lau Afioga i le Tama Faatonu o le tatou Matagaluega, Apia i Sasae ma Fagaloa. Lau Afioga i le Taitaifono Komiti o le Au Toeaina a le Ekalesia EFKS, lau Susuga i le Tama Toeaina lau Susuga Asotasi Nutime ma le faletua, aemaise foi le lavaloa o aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i totonu o si o tatou itumalo. Malo fai tatalo, malo taputapuai. O lea lava o lo o maua le malosi ma le soifua laulelei o lau tou sui usufono e tautua ma auauna ai aua le itumalo ma le Malo. Ia tapuai maia ma le manuia se i fai so tatou sao, ia, aua le Tala Faatatau o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita, lau Afioga foi i le Sui Palemia, Minisita foi lea o Tupe, faapea foi lau Afioga i le Ofisa Sili ma le Matagaluega. Faamauina lava le agaga faafetai ma le agaga faamalo a lenei itumalo. Aua o le upu moni, o le tapenaina ma le faamaopoopoina o Tala o le Tupe, e le o se galuega e faigofie. E pulafia uma ona itu uma. Mafua i se a? Leaga o le tamaoaiga o Samoa. E le faatama i ai la outou galuega. O galuega foi e sesema i le Atua ina ia to manu, ina ia faasua ai lo outou faatauvaa, a lea ua sia maimoa le Maota i la outou galuega e le tau selu atu. Ae faaleo le agaga faafetai o lenei itumalo, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tusa ai o le tapenaina o le Tala o le Tupe o le 2026, ia, seia paia le 2027. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a amata se faasoa a lenei itumalo i lona aoaotetele. Manatu lea o le a amata atu sa matou tala i le malae i Tiafau nei. Lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga, faapea foi lau Afioga i le Ofisa Sili ma le Ofisa o Faamasinoga, o lea ua molimau le tatou atunuu, tulaga matagofie i le faaleleia o le tapaka, aemaise o lona faalauteleina. O lea foi ua matauina e le mamalu o Samoa, lea ua amata ona faagaoioi le toe faatinoina ma le faaleleia atoa o le taualuga ma nisi o ofisa o lo o faatino ai le galuega faa-Faamasinoga. Ia, faamalo le mataala. Faafetai foi mo le magafagafa i galuega lelei aua o nei e fau ai taeao. O lea ua matauina, ia o lea ua amatalia ia le galuega lea. O nisi o galuega, ia o lea ua maea tafafafo ia o le maota lea o le Faamasinoga. Pau lava le tuualalo faaoloolomaau foi a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita faapea foi le Ofisa Sili o le Matagaluega, o le tulaga lea e pei ona taofia mai ai e Malo o Niu Sila le vaetamaiga o alo ma fanau. Lau Afioga i le Minisita, o le faamoemoe lea, se faamoemoe taua tele. E taua tele mo tatou tagata le vaetamaiga o alo ma fanau o le atunuu. Peitai, ua le o lea le faamoemoe. Ua avea nisi o latou toaitiiti ua latou faaaogaseseina po ua abuse le faamoemoe lea. Ua avea ai ma aga ua taofia ai e le Malo o Niu Sila. Ona taunuu ai lea o le upu e fai i le niu e le tu le matou itumalo. E a le launiu e agi, ae tiga ai le oganiu, tulou le gagana. O le mea lea lau Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili ma le Pulega, se i toe silasila i vaega ia. O le upu moni, o le toatele o fanau ia sa vaitamaina, lea o lo o toe tua mai ai, o lo o toe tua i ai o tatou matua ma o tatou aiga. E na matou faasoa, e le avea le toalua po o le toatolu ua maumau ai lea faamoemoe. A o le tuutuulaau atu lea a lenei itumalo o le Vaa o Fonoti i Fagaloa, se i toe silasila ifo lava. O lau Afioga foi o se tasi o Minisita finau, e te le foi lava i se mea. Lea ua matou tatalo atu ai, ia, taua le faamoemoe lea. Ia, ona matou faasolo mai lea i le Matagaluega o Aoga. Na ou usu mai ananafi i le taeao, ia e faapea foi i le taeao lenei. Ua faateia au ua se taeao ese lenei, ua leai se fufusi o le auala. Ua flow foi le traffic. Mafua i se a? A lea ua toe foi lava aoga i le 8 i le taeao, ae usu tagata faigaluega i le 9. Faalogo le agaga faafetai i lau Afioga i le Minisita o Aoga, faapea foi le Ofisa Sili ma le Pulega o le fetuunaiga o le galuega e le momoegoa ae moeagaala, aua le lelei o Samoa mo le agai i luma. E talitonu e leai se isi o le Maota lenei e le o molimau i le tulaga lea ua i ai nei taeao. E le gata o lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua talafeuga fuafuaga ia, aemaise o le tele o faalavelave tutupu mai le tauaimisa o fanau aoga, ona o le tuai o le taimi e tua ai. O nisi o matua, o le latou tala lava lea, maumau po o lau Afioga i le Akeifai, lau Susuga i le Alii Pule o le George's Pizza. O lea ou te muamua i le fale, mulimuli atu nisi o lau fanau, aemaise lava tamaiti ia e nofo aoga. A o le tulaga lea ua faatulaga mai ai ma faataoto mai ai le fuafuaga lea a le Malo, e le tau selu atu, leaga o outou tiute ia na valaauina ai e le Atua. Lea ua molimau le tatou atunuu, o se faiga lelei le faiga lea. Ia mea le tau viia, ae faafetai i lo outou sao aoga aemaise o le magafagafa i tulaga ia. Ma e i ai foi le talitonuga, o se ai lelei lea mo lenei foi taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona ou faasee mai lea i le Matagaluega o Soifua Maloloina. Ia o lea ua matauina ua faasolo nisi o galuega faaleleia o le tatou falemai tele. O au, a leai sau mea e faia i le fale, ia ona ou asiasi lea i Matagaluega a le Malo. Ou asiasi atu i lea itu, asiasi i lea itu, taamilo ia Samoa atoa. E mafua i se a? E aoga lau asiasi ma lau asiasiga ou te molimauina ai tulaga e tatau ona fai. ma fautua atu ai i le Malo. Avatu ai sa matou tuualalo i lau Afioga i le Minisita o Falemai, e leai foi se aoga e lelei ai le falemai, e leai foi se aoga e lelei ai fomai, ae leai ni vailaau ma ni fualaau. O le tuualalo a le itumalo lenei, a fa i lou finagalo, ma e faafofoga mai le Afioga i le Palemia ma le tatou Malo, o lea e fai ma sioki a tatou fualaau. A lea ua tufa le tai $2 miliona i fono faavae. Ailoga e i ai se isi o sui usufono o le Maota lenei ma Samoa ma fono faavae uma e auese pe a ofo atu le tai $200,000 mai fono faavae taitasi fesoasoani i lau paketi. Leaga o le soifua ma le ola e faataua tele e le sui usufono lenei, aemaise foi o lenei itumalo. Ia, o sa matou tuualalo lea. Le afio atu le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma le miliona, a o le matou lea tuualalo, fesoasoani i le Malo ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tulaga o lea ua i ai nei tatou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, le sui usufono o le Vaa o Fonoti. Ia, o le a se mea e fia faasao po o se mea e fia... Saunoaga a le sui usufono, fai sina malologa a le sui usufono. O lea ua folafola e le Afioga i le sui usufono mamalu le ofa i le $200,000, ae le o Taitaifono. E le o ia o le Taitaifono, e le mafai ona faaleo e ia, ae i ai isi pule ia te ia e faaleo ai lea mea. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, malo faafetai. Ia, o la e fai le finagalo o le sui usufono, aua o le sui usufono ae taatia ia le Taitaifono ia, a o le sui usufono lava ia e faafogafoga mai lona itumalo, ia o la e taoto i ai lona finagalo. Faaauau le saunoaga a le Vaa o Fonoti. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e masalo e le leva nei lava ona ou lauga atu faamalele. Upu e fai i si o matou itumalo, e ui lava ina soua ma galua, e toa lava ma malu le taitai o le itumalo. Pe lea, ia, o le a le afaina le faalavelave a le sui usufono mamalu. Ae o au foi o le Sui Taitaifono, ia, ae silafia foi e lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e leai se isi e faaleoa le leo o le itumalo i totonu o le Maota lenei. Ia, ona ou see mai lea i le vaega a le EPC. O ananafi o le taimi lea sa faaletonu ai a tatou masini ia. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, ia se i tuu atu le E le see ese le sui usufono mamalu ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina ona e taua tele. E taua tele le tuualalo a lau Afioga i le Sui Taitaifono. E tatau ona faamanino le tulaga lea, na e sagatonu lava lau saunoaga i mea e faaleleia ai lou itumalo. O le tulaga lea ua fautua i ai tau vailaau, e le o le tupe le faafitauli, o le soifua maloloina. O le auala ma le procurement o lea e taumafai nei foia le mea lenei e mafua ai ona sioki vailaau. O le process a le Matagaluega, a o lea e i ai tupe a le Matagaluega o Tupe. Lea la e taumafai nei e foia ai le faafitauli lea e tupu i le taimi lenei. Ma e le o se faafitauli e taumuaalo ai le tatou Malo. E le alo foi le tatou Malo, e sao, sao le sioki o fualaau a le atunuu. Ona o le auala sa fai ai process ina uma o le okaina o vailaau a le atunuu. $12 miliona le tupe e tatau ona totogi. A o la e i ai tupe e totogi ai, a o le auala o lo o faasolo ai le okaina o fualaau. Ina ua tulai mai le mea lea e fai pea fai pea o le sioki o fualaau, ona o le auala o lo o faatino ai le okaina o fualaau e le o sagatonu i le auala e tatau ai ona sustain le sapalaiga o fualaau i lea masina ma lea masina. Sa ou valaau uma ai i latou o lo o okaina fualaau ma le aufaitalavai uma i Samoa e omai, se i tau fofo le mataupu, po o le a le mea e mafua ai ona le sioki chemist uma ia i fafo atu o le Malo, ae sioki lava le Malo. Lea la e tau fofo nei le tulaga lena i le taimi lenei. Omai uma i latou o lo o fai faletalavai o alo ma fanau ma kamupani a le atunuu, tau mai e le o sioki fualaau i le atunuu atoa, Na o le falemai lava lea e i ai le faafitauli lea. Ma e sao lau saunoaga, e le taumuaalo foi le Malo pe toe tusi le lima. Lea ua taumafai e fofo le auala e foia ai le mataupu lea o le sioki pea o fualaau a le falemai. O le isi itu na matauina, ua avea le fesoasoani a le Malo i le ave fua o fualaau, ia ua abuse ai loa le mea lea. A o le isi tulaga lena o lea e tilotilo lelei i ai i le taimi lenei. Ua avatu isi fualaau ua soona avatu ua le faaaogaina ma expire ai lava. Lea la e taumafai nei le Minisita ma le Matagaluega e foia le faafitauli lea, ae sao lelei lau saunoaga, sao lelei, e le o taumuaalo foi le Malo. Ae na ona faamanino, e le o le tupe, o le auala o lo o faatino ai le okaina o fualaau lea e taumafai nei le tatou atunuu e fofo. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia tulai mai le sui usufono e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai. Ia, atonu foi o lea ua manino foi vala ia e pei foi ona faamanino ma saunoa i ai le Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, ona see mai lea i le malosiaga faaeletise. O le aso ananafi masalo po o le tea laitiiti o le 10 na faaletonu ai tatou masini ia. O le taimi foi lea sa valaau mai ai se tasi o lau aufaigaluega, ua pe le power i Kaufusi. Ia ona ou valaau lea i le pulega, o le tali na aumai, ua aafia nisi o uaea malolosi, ona ua tatua e nisi o aiga laau ma pauu ai i luga o uaea ia. O le agaga lea e tau momoli atu e lenei itumalo, o le isi lea vaega o lo o tele ai tupe alu a le Matagaluega. O le toe agai atu o le Matagaluega e toe faatino le auaunaga lea. Ia o le tuualalo a lenei itumalo, taua foi ia o le galulue faatasi o Matagaluega a le EPC, ia ma le Minisita o Tina ma Tamaitai e tauala atu i sui o le nuu, aemaise o sui tamaitai, ina ia silasila lelei i nuu ma afioaga. O le a se silasila i le pou lea, o le a se silasila i le laau lea, logo mai le Matagaluega. Faafetai o lea ua matauina ua amata ona sologa lelei le tatou power o le EPC. Ae o le agaga lea e tau avatu e le itumalo, e faaitiitia ai tupe alu, faaitiitia ai tupe alu, ona o le faatamala. Ia, na ona taatia atu ma taoto atu i lau Afioga i le Minisita o le Eletise, ia faapea foi le Ofisa Sili ma le Matagaluega, ia, isi ia vaega taua. Aua a vave ona fesootai mai le EPC ma le Ofisa, faigofie foi ona o atu le fesoasoani. Leaga o tulaga o lo o ua tatou matauina i le tala o le tau, ia, ua fesuisuiai lava uiga o le tau mai lea taimi i lea taimi, ae lelei ona tutupu mai faalavelave, ia, a o lea ua saogalemu ia le mamalu o le atunuu. Lau Afioga i le mea Ia, se i onosai mai lava le sui usufono o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Saunoa ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. E faamalo mo le saunoaga. O le isi taimi na pepe ai le moli, na fai mai le Minisita sa i ai i lena taimi, ua pauu meafaigaluega i totonu o afi. A o lea ua pepe moli e tau mai o mo mea o laau ae tatau ona logo mai ia le EPC. O lea ou te faafesili ai, lona uiga ua leai ni talaau a le EPC, aua o mea ia ua leva ona i ai. Sa i ai a latou aufaigaluega e o e ta laau, ona mulimuli ane lea ona faakonekarate lea. O lona uiga ua le toe i ai ni talaau. O mea ia e le tau faatali i le faafesili mai po o le talosaga a aiga. Mea ia e feoai le aufaigaluega ma vaai, e feoai lava ia latou e mataitu poumoli. A vaai loa o i ai se laau, la e i ai le malosi e fesootai ai ma le aiga ma aveese ai loa laau ia. O le faafesili atu, o lona uiga ua leai ni ni kamupani ia talaau. Ia, malo faafetai lau Afioga i le sui usufono mamalu o lo o saunoa. O le faafesili o lea e fia e fia malamalama le Taitai o le Itu Agai, po o toe i ai ia ituaiga auaunaga. Ia, o lou finagalo pe te fia tali i ai. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, saunoa foi le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, o lau tali faa-Minisita atu ia, pe afai e te finagalo i ai. O le Aso Toonai talu ai na ou agai atu ai i le umusaga o le galuega o le Maota o le Galuega i le EFKS i Falefa, matauina ai lea o le galuega tele a le autagaaau i le kiliaga o tafaala i le agai atu lea i le mafaitu ma le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ae o le tulaga lea e taumafai atu ai lenei itumalo, aua e le oo uma ia le Matagaluega ma le aufaigaluega ia i tafafale. O le agaga e molimauina i nisi o aiga, laau e ono aafia ai le eletise, ia o le galuega fai tele lea a le Malo, aemaise o le tatou atunuu. E le faapea na o le Matagaluega ma le EPC, a o le talosaga foi lea a le itumalo o le Vaa o Fonoti, tatou galuega e fau tele. Fesoasoani mai, faapena foi ona tuu atu le lima ma le tauau, ia, o le Matagaluega a le EPC, aemaise lava le tulaga lea e tupu mai nei. Tatou matauina le tele o nisi o faalavelave i le taimi lenei, o le o lava o taavale, ia ona o atu lea tasoa poumoli. E le laitiiti foi tupe a le Matagaluega e alu ai. A o le fautuaga ia ma le tuualalo a le itumalo nei, o tupe. O le control ina o tatou tupe maua ma tupe faaalu. O le agaga lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e tatalo atu ai i le Afioga i le Minisita. Ia, malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa le sui usufono o le Vaa o Fonoti. O lo o tulai mai le Taitai o le Malo, tuu atu le avanoa. Faafetai tau le avanoa. Sa logoina au e le Pule Sili o le tatou Matagaluega Eletise ananafi ina ua fesiligia le mafuaaga na faaletonu ai le power. O le faamatalaga na tuuina mai, e i ai le aiga i Taufusi ua tatuu le latou mago, tatuu lava lavevea loa uaea malolosi ia, lea agai mai Fuluasou e sapalaia taugāmanono, o i ina na mafua ai le faafitauli. Manaia taua lou finagalo lau Afioga i le sui usufono mamalu. O lo o i ai lava le autalaau o le EPC ua uma ona faakonekarate i fafo. A o mataupu faapea, e tatau foi ona fautuaina le atunuu, se i silasila mamao. E le faapea lava o le mea e vaai atu e le talafeagai e aafia ai uaea eletise, ae fai lava. O le aoga lea o lea e talanoaina mataupu faapenei, o le ala foi lena o le aumai o le tuualalo a lau Afioga i le sui usufono mamalu, e le faafogafoga mai le atunuu. Ia ua tatuu tatuu nei la le mago, o le a le mea lea ua tupu? E le laitiiti le tupe o lea e tau fai ai mea ia, ae ona o le le faautauta lelei, lea foi ua e saunoa i poumoli, sao lelei. E le o nana ma felelei ona o lea tasoa poumoli. O le fautuaga ma le tuualalo o lea e ave i le atunuu, alofagia, aua o ai e tua i ai? E toe amo lava e le atunuu ia le tele o mea ia e faafitauli. A o tulaga ia sa tau fesiligia mai foi i talaaau, o la e i ai. Ma e le vale foi, leaga e le o se galuega laitiiti, e maaleale. E te le soona alu tae mea e i ai le uaea eletise, aua e sipaka le mea sosoo. O le ala taua foi lea o le logo pea o le Matagaluega i auala soosootauau ma fono faavae, ma e taua lou finagalo ina ia maua ai le faamama-avega e aua toe tupu le mea lea o le pesoo o le power ma le faaletonu o tatou poumoli. Ia, o le faaaliga lea ma ia malamalama le faafofoga mai a Samoa ma le tatou Maota. Malo faafetai, faafetai foi timai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Ia, tulai mai ia e faaauau lau saunoaga, toe 5 au minute le sui usufono mamalu. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa foi ua fetaui lelei lava le 7 minute lea e totoe, ia, ma le lauga foi a lenei itumalo. Ia, o lea foi ua faafofoga le Maota aemaise foi o le faafogafoga mai a Samoa, o le agaga tonu lava lea o le taumafai atu a lenei itumalo, ia, ina ia fesoasoani i le mamalu o le atunuu tatou galulue faatasi, ia, e faaitiitia ai nai vaega ia. Ia, ona ou faasee mai lea i le taualuga o le aoaotetele o se manatu o lenei itumalo i le Ofisa o Tagata Tafafao mai Fafo. Ia, lau Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili faapea foi le Pulega, ou te tautala lava ma le faaaloalo i le polokalame. polokalame e pei ona amatalia mai e faigamalo foi ia futia ua sola i le tulaga o le tatou teuila, tulaga i le tatou teuila. E 100% le lagolago ma le faamoemoe sa i ai le faamoemoe i le taimi lea. O le teuila, tasi lea auala sa faalauiloa ai Samoa i ana tu ma ana aga ma ana measina. Masalo ua faitau i le 30 tausaga o faatino mai le faamoemoe lea, ma e le o se faamoemoe itiiti lona taua. Ma o se faamoemoe sa matua lolofi mai ai le tele o turisi i ia foi futia ua sola, aemaise o le tele ai o le tamaoaiga o le tatou atunuu e sasaa mai, e le gata o turisi palagi, a o turisi foi i Samoa. Peitai, ae ou te le i ulufale mai i Maota lenei i le Paeaiga talu ai, le isi lea mea sa matauina e matou nei o faipisinisi, e tusi lelei le kalena o le taimi slow o le high season ma le taimi feoloolo. Matauina i le 10 tausaga talu ai, e oo mai le aso, ua amata ona tuuitiitia le agai mai o le turisi i inei. O le fesili lea ua tulai mai, ua mafua i se a? O le tali a le Vaa o Fonoti, ua tele ia fesootaiga faaneionapo, ua malosi le Facebook. A valu nei lau faalifitalo, e matamata mai ai Ausetalia, matamata mai ai Niu Sila. A o le ailaoafi, o isi a tatou measina e tele ma mataaga, tu ma le aganuu, lea sa agai mai ai. Faamoemoe lea o le teuila na tau amata mai ai. Ma e le tau faamatalaina le tulaga lelei sa i ai i lena foi vaitau. Peitai o lenei vaitau, ua tatau foi ona tatou tilotilo. Tatau foi ona tatou tilotilo. O le tatau lea e ta i inei Samoa, la ua ta i Hawaii, la ua ta i Amerika, la ua ta i Niu Sila, aua o uma ai lava turisi i Niu Sila pe a faapea o la e ta le se tatau i Niu Sila. E faapena foi Amerika, e faapena foi ia Ausetalia ma nisi o atunuu o le lalolagi. O lona uiga, e leai lava la ma se turisi o le a toe agai mai i Samoa. A la ua matamata i fafo, la ua silasila i Ausetalia. O le vaiaso talu ai sa ou i ai i Niu Sila, na ou alu ai i se tasi o aoga o fai ai le gagana Samoa. La foi ua fai i fafo. O le fesili ma le tuualalo i lau Afioga i le Minisita o Turisi, o toe i ai se value o le faamoemoe lea? O toe i ai se value o le mea lea? O lea faatoa maea atu nei le tatou sisigafua ma eu ma le matautia o le lolofi mai o le atunuu. Ai lava se manaia ae aumai nisi o faafiafiaga ma nisi o polokalame ia o le teuila tuufaatasi ma fuafuaga o le fua, tatou sisigafua. Afai o i ai se value o le teuila, o le tuualalo a lenei itumalo faaauau. Afai o le a se silasila a lau Afioga ma le Ofisa Sili ma le Pulega ua tuuitiitia, o le tatalo a le itumalo lenei, faapafala loa lea vaega, ae aumai nisi o fuafuaga ma polokalame ia e faatino i le teuila, i le teuila, tuufaatasi ma faafiafiaga ma fuafuaga a le tatou Malo le e faatino i le sisigafua. O le upu moni lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na ou alu ou te matamata i le tugavaa i le aso muamua. Tulou lava le gagana, ua ou fiu e sue se maa ou te tu ai, na iu lava ina ou pea i luga o le laau, ou te ae i luga, ae mua mai loa ma le telefoni ia o sao o lau afioaga. O le ata vaaia lena o le tulaga o lea ua i ai le tatou sisigafua. O le tatalo foi lea, e taofiofia, matou te le talanoa atu ina ia taofiofia galuega lelei e faatosina ai Samoa i fafo, ae mafai ona tuufaatasi ma le sisigafua, faaaoga ai le vaiaso atoa. Faafetai i le Malo, tasi le aso malolo, a o lea lava na faatino. Ua sefe matou private sector. Ae faamalo faafetai. O le matou tuualalo lea lau Afioga i le Minisita o Turisi, ua loa foi ona e faipisinisi. Afioga o le mea e fia faasa'o. Ia, se i malie afenoa le sui usufono o lo o saunoa, se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai mo le mea e fia faasao lea e saunoa i ai. E taua le saunoaga a le sui mamalu. O lea ou te manatua o le taua o le filifiliga o le masina ia sa faia i le amataga o Setema, faagasolo atu ia Aokuso, ona o le taimi na fuafua ai mea ia, o le taimi pito sili lea ona pau ai ia tagata asiasi maimoa mai i Samoa. Pei la o se taumafaiga a le vaega lea o turisi ia le tulaga o le tutonu i le taimi lea e faatoatele ai tagata e omai ma maai ai pea tatou pisinisi hotel, ia aemaise foi ia nai tina o lo o faia latou mea foi nei o laei, laei ia Samoa e faatau i tagata mai fafo. O le iuga na oo i ai, na amata ai ona faatumutumulia faigamalaga ma ai ai ia faletalimalo. Pei la o le tulaga lena e taua le faatupu manatu o le sui usufono, ae le i soona faia le filifiliga e tuu ia Setema, faaiuga o Setema ma Aokuso. Lea la ua faatino tonu lava le agaga na fai ai, ua alu i luga ia le tumutumu o faletalimalo i le taimi lea, e le gata o turisi, a o tatou foi tagata e omai e fia maimoa i gaioiga ia o lo o fai, sa faatino ai foi ma tuugavaa. Ae i le tuugavaa lea o Sisigafua, tasi lea taaloga na matua tumutumu ai o tatou tagata, ia aemaise foi le sa o Manono. E pei o le fautuaga e se i toe tilotilo pea i ai ia Komiti, faaaoga pea tatou foe ina ia faafaigofie ai i nuu o lo o fau o latou vaa. E le taugofie nei mea o le aumai o foe sipuni, a o se fesoasoani mai le tatou Malo. Ia na o se faamalamalamaga o le itu lea. Malo faafetai, ia ua malamalama lea mataupu. Ia, matau atu o lea e tau tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Malo, saunoa. Manatu ua tau faaiuiu le saunoaga a le sui usufono mamalu, a o lea ua faaiu i le tulaga tau tagata tafafao maimoa mai fafo. Ma tasi lenei poutu lau Afioga i le Fofoga Fetalai o le atinaeina o le tatou Malo. Ma e le o vale le vaai a le tatou Malo i le tatou Nofoaiga lenei i le tatou Ofisa o Tagata Tafafao Maimoa mai Fafo. E taua tele le faamanatu e le sui usufono, o le ala foi lea o le tapena o le tatou Tutoatasi, tatou toe foi lava i le 3 aso sa tatou i ai. O le a le tatou matau? E maeu le lolofi mai o tagata, e le gata i turisi, ae ua faapena foi le tatou atunuu o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O lo o faasolo le faiga faaiuga a le Kapeneta i le vaiaso tonu lava lea e te saunoa mai ai i le tatou teuila. O le tulaga lea e faagasolo, e tapena lava le tatou Tutoatasi ia ia Iuni, 3 aso, e le toe suia. Pe tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Faigamalo, e le toe suia. 3 lava aso na tapena mai le amataga, o le 3 foi lava o aso lea o le a tapena lava i tausaga uma. A o le teuila la, pei ona saunoa le Taitai o le Itu Agai, o le kalena ina ia maua pea a tatou activities ma event i le tausaga atoa. O lea la ua tapena le faiga faaiuga a le Kapeneta, o le a sui le tatou teuila agai i le tu ma aganuu faa-Samoa, Samoa Arts and Culture, i le vaiaso atoa lea na tapena e le tatou teuila. E aumai uma ai tu ma aga a Samoa e toe faaali i i, o meaaoga, masiva, ia ma so o se mea, pei foi lava o taaloga ia na faatino i taimi o le tatou Tutoatasi, ia ma tulaga o le tatou tuugavaa ma mea uma lava. A ia tatou toe o la i le mea lea e te finagalo mai ai, o le tu ma le aganuu faa-Samoa. Pe fai i Niu Sila pe fai i Ausetalia le tu ma le aganuu faa-Samoa, e le tutusa ma le tu ma le aganuu e faatino i le fanua. Lea la ua mafua ai ona tapena le faaiuga a le Kapeneta, e matuai tapena lava le tatou vaiaso o le tu ma le aganuu faa-Samoa, lea o le a tapena i le vaiaso tonu lava lea o le teuila. O le lona tolu o lea e tapena e le Kapeneta i le tatou event mulimuli e faaiu ai le tausaga, e tau o le Kerisimasi i le aiga, Christmas at Home. Tasi lena event o lea e tapena i ai le Malo i le faaiuga o le tausaga. Po o fea lava le mea o le lalolagi o i ai tatou tagata Samoa, ae foi mai e te sau, you are at home in Christmas. Lea la e tapena ai le taua o le mea lea e te saunoa mai ai, ina ia maua pea piliota e tatou te amata mai ia Iuni, Setema, Tesema, ina ia maua ai pea i le faatulagaga o calendar of events lea e te saunoa mai ai, ma lea o le a toe tapena. A o le mafuaaga, ia maua le avanoa e omai ai turisi e tafafao mai i le tatou atunuu, ia aemaise tatou tagata e toe foi mai aua le faaiuga o tausaga taitasi. Ia, o le faamalamalamaga lea o finagalo o lea e folasia i le Maota. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai saunoa i lau Afioga i le Taitai o le Malo e faamanino nisi vaega. Ia, faauma mai loa le lauga matagofie, Vaa o Fonoti. Ia, faafetai i lau Afioga i le ia agaga ou tautaulemau lava toe faamanatu atu ma taoto atu i le Minisita ma le Matagaluega. O le vaai lava a lenei itumalo, Setema, ia, o lo o i ai faamoemoe o le Malo, o le auga lava lea. Taimi slow ia, e faapena lava le silasila a le Malo i tulaga ia aua le faatupulaia o le tamaoaiga. Ae pei o lena ua folasia atu sa matou lagona e itu i lau foi matau i le tulaga o lea ua i ai nei. Le isi vaega, o le vaitau lea o lea ua tapena suega a alo ma fanau. Ua lalata foi ia i faiga taulaga, aua e tumu lava le tatou faamoemoe i Samoa, o tatou lava turisi. Ia e pei o le agaga lena, lea la ua taua foi le tatou lagalaga, lea ua saunoa le Afioga i le Taitai o le Malo, ia i tulaga ia, ia o lea o le a i ai se fuafuaga e sui tu ma le aganuu. Ia malo faafetai. Ia, faaiu lea o se folasaga a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o manaoga lava nei o si ou itumalo. Masalo e leai ma se isi e le o matamata ma faafogafoga mai Fagaloa. O le 2 vaiaso talu ai, na matua loloto ai timuga. Ua atili ona lauleaga o matou auala. O le mea lea lau Afioga i le Taitai o le Malo, o le mau tauave lava lea mo le autu foi lea mo auau foi o mafaufauga o le lauga a le Vaa o Fonoti. O lea ua maea ona fausia ma faataina le agai atu i le Mangatolu, ia seia paia ia le afioaga i Taelefaga. Ia, a o le agai i le isi itu sasae ma le isi itu sisifo, Salimu i Musumusu, ia e faapea foi ia Taelefaga i Uafato, ia ma le va i Sauano ma Saletele, ua tele lona afaina. O le mea lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia matou tuualalo ma faaaloolomau i lau Afioga i le Palemia, lototetele le itumalo lenei. Leaga o oe a e saunoa lava i se mea, e le mafai ona le taunuu. O le mea lea ua matou tatalo atu ai, ia ma faaoleole atu ai toega o lou finagalo, ia afe mai. O le upu moni lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, na uma loa ona fau Atamu ma Eva, tui e te fau lona Fagaloa, e oo mai i le aso, e le i soo lava le ta. Faapea foi taligalu lau Afioga i le Minisita Siosiomaga, lau Afioga i le Matua lau Afioga Ale, o oe o sau uo moni lava. O oe foi o le uso, ia liuliu alo maia. Fofoga o lou alofa Tunoa, ia se e agalelei mai. Taligalu a lenei itumalo, pei foi ona fai atu, o Fagaloa, Moaga ma le Mauga. A faaletonu le gataifale, e le mafai ona feei le mauga, ae a so le mauga, talofa e. O le mea lea, ia faia au ma fogaaga o le itumalo, ia i lona aoaotetele, ia, to maia lau tou pule, to maia lau tou pule, ia aua ia manaoga o si ou itumalo. Ia, faaiu atu se tala, faamaise atu le agaga o le Atua, ia, i le toesea ai foi o le valaau paia a le Atua, ia, i nisi foi o tina matutua, tina ia Lita, ia, faamaise atu le agaga o le Atua, ia faapea foi tina ia Vao, ia, aemaise foi o le fanau, aemaise o aiga e fia, ia, faamafanafana le agaga o le Alii. I se taimi tatou oo atu, ia tatou feiloai foi. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a foi se lea foi ua paopapa lenei itumalo, matou faamalulu atu, maua le tofa paia, maua le tofa faale-Atua. O lea foi ua maua, ia o oe foi o se tasi o aoao sinia, vaeane le tofiga faale-Malo, ia, e faafoefoe ai ia le tatou Palemene. Maua le tofa i le Afioga i le Palemia ma le tatou Malo, ia, soifua foi ma maloloina ia i lenei foi itu o le Maota. Faamanuia le Atua i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia aemaise le Ofisa o le Fono, lau Afioga i le Failautusi, ia ae matou ola i le alofa o le Atua. Manuia le fono. Malo faafetai.